بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду-кх бусалба нахе. ИншааллахӀ, цхьацца теманах лаьцна, цхьацца нахах лаьцна дистар ду вай. Иза интернет чу ваьлча, цхьацца нах карабо-кх вайна. Цхьана агӀор лаьттана, юха шаьш лелийна болчу некъанна дуьхьал хабарш юьйцуш. Царах цхьаъ Хатаев Аюб ву, Аслан Масхадовна юххехь ша мила ву бохуш лелла волу. Цара ладугӀуш ма вац цхьа а да. Цхьана хӀуманна сагатдеш хир бу-кх уьш. АлхьамдулиллахӀ, церан сагатдан меттиг болуш хазахета-кх вайна. Именно Ойбек аьлла луур дара суна. Аюб, тахана хьайца цхьаьна кедахь яа хӀума а юуш, цхьана палати чохь вуьйш гӀоттуш Ӏийна болу, и дӀакхелхина болу вежаршна луьйш ву хьо. ВаллахӀи, хьан кийрахь мискъала зарратал зарра такъва, Делах кхерар, ийманах цхьа кӀезиг хӀума хьоьгахь хиллехьара, хьуна тахана и къамелаш далур дацара. Далур дацара хьуна и къамелаш. Хьайн хьалхе дуьйна хьайн лицемералла йолуш хилла хьо, цундела тахана дӀакхелхина болу муджахӀидашна, вежаршна луьйш ву хьо. Цара цхьана кедахь яа хӀума а юуш, цара цхьана палати чохь вуьйш гӀоттуш Ӏа а Ӏийна. АллахӀу акбар! Хьуна муха дийцало и къамелаш тахана? Цхьацца ледарлонаш юьйцу ахь, цхьацца кхачамбацарш дуьйцу ахь. ВаллахӀи, ахь дуьйцуш дерш дан долуш дуьйцуш дац ахь уьш. И кхачамбацарш, ледарлонаш-м тахана дуьххьара ма дац уьш. Уьш-м пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу заман чохь дуьйна схьа хилла ма ду и кхачамбацарш. Цхьа а хӀума ма дац идеально дӀахӀоьттина. Ахь дуьйцучу хенахь, хьо мел стаг ву гойту ахь, хьайгахь долу доьналла гойту ахь, Делан дуьхьа, валлахӀи, баркъ бохуш, цхьа беро санна къамелаш до ахь, субхьаналлахӀ. Ну, хьоьца дукха ца яьккхинехь, ну, хан яьккхина аса хьоьца, ну, ахь деш къамелаш хезна ву-кх со дай эццахь. Хийла доьгӀна, и бераш муджахӀидаш доьгӀна, цхьанхьа операци я боьдучу хенахь, дуьххьара ахь хьехам бой, Аюб, ахь хьехам бой, шух цхьаъ дӀакхалхахь. Ялсаманехь хир ву шуна, аша церах цхьаъ вехьа, тӀаккха ялсамане хир ю шуна бохуш, ха? ДӀаэхийтина ма бу ахь дуккха а доьгӀна муджахӀидаш, хьуна тӀаьхьа а хӀиттина, хьоьга ла а дугӀуш дӀакхелхина дуккха а муджахӀидаш бу. Хьоьга ла а доьгӀуш тӀаккха цара дуккха а доьгӀна, и милцой байина тӀаккха. Уьш байарш хьуна тӀехь хуьлий хаьа хьуна, уьш дӀакхалхар, уьш вукхара цара и милцой байар тӀаккха. Царна хӀун до ахь? Тахана тӀебаьхкина нах, хай, дохковаьлла стаг Ӏадвуьту бохуш къамелаш до аша. ВаллахӀи, биллахӀи ва таллахӀи ца вуьту, хьо а вуьту, хьо саннарг а вуьту. ВаллахӀи ца вуьту хьуна цара, хьоле хьо саннарг веза а везаш. Шу цкъа маца цкъа авторитет хилла бохуш, царна юххехь цкъа авторитет йолуш шу лелла бохуш, дуьту-кх шу. ХӀинца, иншааллахӀ, цхьа хан дӀа ма яллана шу дӀакерчор ду. Цкъа пока что шу царна дезаш ду. Например, доьгӀна, хьуна тӀаьхьахӀоьттина волу сом ца витина, 2003 годехь дуьйна сом кхин вита а ца витина, хӀинца цхьа шо дац хьо доьгӀна махкара араваьлла. Хьайн да доьгӀна, хьайн да санна, хьайн цӀахь берш санна неханаш ца хьийзийна бохуш дуьйцу ахь, цундела дуьйцу цара и хабарш бохуш. ВаллахӀи доьгӀна, вай цӀахь цхьа а бутт суна схьахетарехь ца баьлла-кх доьгӀна цара тхо ца хьийзош. И цхьа кадыровцаш тхо ца хьийзош. Сан да хьийзийна цара, сан нана хьийзийна хьуна цара, сан йиша-ваша хьийзийна хьуна цара. Не то что хьийзадар. Сан цӀера аравалар, нисдалар бахьана цара сан чуьра доьгӀна, сан ненах, сан йишех, сан хӀусамненах куьйгаш Ӏитташ, тӀаккха араваьлла со. ХӀусамнана етта а йиттина, хьайн тӀера хӀумаш дӀа а яьхна, хьайна тӀехь белан болу шрамаш ахь гайтахь, бела а боьлуш, хьан хӀусамда а хьо дӀадохуьйтур ду шаьш бохуш, цу кепара издеваться дина тхуна тӀехь цара. Таханлера хьан дика хир долу Ӏедал дай хьан кадыровский цара. Гуьмсера ВД-хь дина хьуна иза. Байсултанов Юсупи оперш. Хьан а дина хаьа, шайн цӀераш и нах бийца а хаьа. Делахь, иншааллахӀ, бекхам боцуш хӀума дац, Дала мукъалахь, иншааллахӀ, цхьа де догӀур ду шуна. Аша мел Ӏоьттина долу куьйг а Дала мукъалахь шу чу кхочур ду, иншааллахӀ. Нах ца хьийзабо бохуш хабарш ма дуьйцу аша. ВаллахӀи, доьгӀна, нах хьийзийна буьтуш бац, нах бойуш бу, лечкъош бу. Хьан дика хир долу, хьан къинхетаме долу законо хьан кадыровский. Буьйсанна 2 даьлча, 2018 годехь. Иза Гуьмсера ВД-хь чудоьхкина дара тхо. бехк боцуш, хӀумма цхьаъ бахьана доцуш. ВаллахӀи, буьйсанна 2 даьлча, хьа а баьхкина, около 42 вара те тхо, иштта стаг, шиъ зуда яра тхуна юкъахь, ара а даьхна тхо. Кхаа машенахь, тӀе а кӀел эс машен чу а доьттина, тхо багажник чу тӀехьа а тоьхкуш, цхьа а къинхетам боцуш, цхьа а агӀо йоцуш, эс чу а дихкина, эс курс лойла хьалавуьттучу меттехь ю-кх церан цхьа база. Эс базе а дигна, цхьана кладовки чу доьхкура цара тхо. ДӀатаӀа йиш йоцуш, эс чохь сатаӀа йиш йоцуш. Тхо эс дигар бахьана гӀазкхийн комисси ю бара йохуш. Эс комиссина тхо ца гайтархьама, шаьш нах хьийзош дац алархьама, дигна бара тхо эцце. И харцонаш ю аша лелош. ТӀаккха хийла бусалба вежарий, йижарий бу аша тахана инзаре яккхий хенаш ечу дӀа а яхуьйтуш, бехке воцучунехь, цхьа наркоманаш хьалаэций, и наркоманега хьуна дӀаваха лаахь, и стагана суьде гӀой свидетель хӀотта, хьо дӀавахийтур ву хьуна алий, наркоман свидетельш хӀиттош, уьш ца хӀиттахь, шаьш свидетельш хуьйцуш, и стаг вара бехке, цуьнгахь йоцург хилла бохуш ду хьуна, аша инзаре бусалба вежарий, йижарий ма бу хӀаллакбеш цу кепара, хенаш ечу. Именно, Аюп, хьуна, хьо санначарна тӀаьхьахӀиттинарш бу хьуна уьш, аша Ӏад дуьту ма бахий, Ӏад ца дуьту, Ӏад дуьтург хьо ву, хьо саннарг ву. Вуьтуш вац, шу деза а дезаш дуьтуш дац цара Ӏад. Шаьш Ӏад хӀунда дуьтуш ду, тахана гуш ду хьуна шаьш шайга юьйцуш йолу хабарш цара. Цунна дуьтуш ду шу Ӏад, шух цхьа пайда болу моьттуш, валлахӀи, ца болу, шуьга ладугӀуш цхьа а да ма вац, шух бела а буьйлуш Ӏаш бу-кх нах дай. Хьайга вопрос делча бахахь, Аюп, хьо цу кӀур сехьавалар муха нисделира хьан боху хьоьга, Сайд-Мохьмад бохучо. Ахьа боху, иштта цхьанхьа, хьан засаде а Ӏиттаелла, дӀасатохар нисделира тхан, цу ахьа оха Аллаху акбар алара, шу гӀазкхашна дохкаделла ду, цара шу жуьгташна дохкаделла ду алара, Аллаху акбар цара алара, тӀаккха и цу ма ойла, сехьавелира хьо боху ахьа. Ва хьо ма ву дуьйхьна, хьо 2003, четвёртый годехь ас хьоьга хийла вопросаш делла, уьш, и муртадаш бохуш, и мунафикъ бохуш, къамелаш деш, хьехам бина ма ву ахь, уьш ламаз деш, ламазца хуьлу шуна, марханца хуьлу шуна, Къуръанца хуьлу шуна уьш, керста нахана юххе болу бусалба нах бойуш хуьлу шуна уьш бохуш, къамел дина ма ву хьо тахана, хьуна ца хаьара цара Аллаху акбар олий, Дела хьахавой, субханаллахӀ, ма йоккха лицемер хилла хьо. ТӀаккха цуьнан шайн бух бу Къуръан чохь, АллахӀа Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. АллахӀа боху Къуръан чохь, кхаъ баккха боху мунафикъ нахана. И мунафикъ нах бу хьуна уьш керста нахана юххе а хӀиттина, бусалба нах бойуш болу. Ахьа дӀаала цаьрга боху Дала пайхамарига, иза керста нахе сийлалла лоьхуш ду шу, ерриге а сийлалла АллахӀа шайгара ю хаийта царна боху. Шу тахана керста нахе сийлалла лоьхуш лелаш ду. Тахана хьо керста нахана тӀе ца вахана, или ахьа сдаваться ца дина, со просто цӀа виъна бохуш къамел доккху ахьа хьо. Хьайн доьналла ца кхаьчча, тӀаккха дуьйхьна тӀе виъна хьо, хьо виъна, хьо саннарг виъна. Ахь цхьа меттиг йийцахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гӀора, шен ницкъ эшча, шен гӀора дӀадаьлча, шен керста нахана тӀе а вахана цаьрца барт бина, ахь санна ша цӀа виъна бохуш. Цхьа меттиг яц. Тахана тхо махках довларх терра, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен махкара Макки чуьра араваьлла-кх. Аша тхо махках дахарх терра, пайхамар ваьккхина-кх шу санначара махках. Делахь, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ и собаре хилар бахьана долуш, юха шен махка вахана, юха шен мохк хьа а эцна цо. ИншааллахӀ, тхо цӀа догӀур ду, АллахӀ пурбанца, тхуна АллахӀ маьрша боккхур бу и мохк. Тахана бусалба нахера ахчанаш хьа а ийзош, Ӏаш ду шу дуьйхьна, йоцу штрафаш етташ, газ е, ток е, керста нахо вайна ца ло газ, ток бохуш. Аша дуьйхьна 2003, четвёртый годехь дуьйна схьа аша лечкъийна болу нах, 2003, четвёртый, пятый изгачкахь аша дуьйхьна просто ца хууш баккхуш, субханаллахӀ аьлла, хӀаллаквеш вара тӀепаза, войуш вара аша. Телефон чохь Къуръан дерг, нашид дерг, иштта лело баьхьаш нах бацара, аша ваххабист ву аьлла хӀаллаквеш вара. Эшарш латадугӀуш аша хӀаллаквора. Соьга лично, соьга хӀиттинарш ду-кх уьш цу хенахь, эшарш ладугӀуш вуй хьо бохуш. ТӀаккха и лицемераш ма ду шу дуьйхьна, шаьш хӀун леладо ца хаьа шуна. Цкъа маж ялийтина хӀаллаквеш лелий шу, мекъ дӀадеш хӀаллаквеш лелий шу, тахана шаьш мажош дӀа а хецна, мекъаш дӀа а деш лелаш ду шу. СубханаллахӀ, шу хӀун нах ду шу? Шу вообще де дуьйхьна, шуна шаьш хӀун леладо ца хаьа дай, шу эццул тилар чохь совдевлла нах ду шу. Шоьх-м цец ца волу со, и шоьх ца кхеташ болу нах бац, царах цец волу со, субханаллахӀ. ТӀаккха вайн нохчийн историяхь цхьа меттиг йийцайша аша дуьйхьна, керста нахана къурд аьлла, керста нах, цаьрга, керста нахана агӀон тӀе а хӀиттина, нохчаша дуьйхьна бусалба нах хӀаллакбина олуш, я бусалба нах и дина олуш. Пайхамарца дина вайна хууш ду. Вай нохчийн историгахь цхьа а истори ма яц. Ша верриге достойно до конца Делан новкъахь чекхбийлина бу-кх вай нохчий. ТӀаккха Зеламха Беновский Мансур, Дала декъал бойла уьш. И нах дуьйхьун тахана шун далуш дерг ца далуш ма ца Ӏийна уьш. Шайн гӀора дӀадаьлча, шайн ницкъ дӀабаьлча, шу санна тӀе ма ца бахана уьш. До конца, бисмиллахӀ, дуьйхьуна, тӀаьхьа тӀебогӀуш истори хилийта. Тахана дуьйхьун и истори, и къонахий бахьана долуш нохчий тахана дуьнен чохь къам довза а дуьйш, сий а долуш хьадогӀуш ду. Тахана нохчий сий айдинарш и къонахий бу-кх тахана. ВаллахӀи, и нах дуьйхьун керста нахана тӀе а бахана, царна бохк беллехьара, тахана церан истори хир яцара шуна, уьш цхьана а дайна бойзаш хир бацара шуна. ХӀинца тахана, хӀинца шу кадыровский Ӏедал даллалца нохчий дӀаваханчохь ша нохчий ву алара дозалла а долуш, сий а долуш, дукха ву а безаш, хьадаьхкина дара вай. А тахана дӀаваханчохь ша нохчий ву аьлча, везий цхьана а дайна? ВаллахӀи, ца веза-кх цхьана а дайна. ТӀаккха тахана нохчийн къам лай амале дахийтина аша дуьйхьуна. Лай амале. Ахмат Села олуш воцург и ца веза шуна тахана Нохчийчохь. Аюб, тхо хьоьх цец ца довла хьуна, дай, ахь дина долчуннех. ТӀаккха шу санна болу нах дуьйхьуна гучудовлар тхуна, алхьамдулиллахӀ, дика ду, шу юкъара дӀадовлар дика ду. И толам ца балар бахьана шу юкъахь хилар хилла и, дай, шу санна долу нах юкъахь хилар, АллахӀа толам ца балар и ду. ТӀаккха хьо кӀеззиг долчуннех хӀу дуьненах а, эхартах хийций ахь, Аюб, ахьа а хийций, хьо санначара а хийций. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀо шу санна тхо ца хилийтарна. ЦӀахь болчаьрга алур дара суна, аса бохк белла хӀу дуьненах Ӏехабелла лелаш болчаьрга. Шу хӀинца тӀаьхьа дисина дац шуна, шу тахана дийна ду шуна, дохко довла. Дохко довла, аша динарг дина меттиг яц шуна пайхамаршал. Шаьш бусалбанаш ду бохуш мохь бетташ ду шу дуьйхьуна. Бусалба наха и тайпа хӀума дина дац шуна, пайхамар ца дина шуна аша динарг тахана. Керста нахана агӀонна тӀе а хӀоьттина пайхамар ца байина шуна бусалба наха. Дохко довлий. БисмиллахӀ дуьйхьуна, хаза дуьйхьуна. Бусалба нахаца, нохчийн къомаца массаьрца а хаза барт бай, дӀахӀитта дуьйхьуна. Нисло Къуръанций, суннатций, тӀаккха АллахӀа гечдан мега шуна, иншааллахӀ. Тахана шу агӀор вийчий, хӀокху агӀор вийчий, иза гӀазкхашна массо а агӀор плюс ду иза. ТӀаккха и ца хаьа шуна. Шу цара ахчанца эцна нах ду, ахчанех шу Ӏехадели. ТӀаккха тхо ца Ӏехадели иза ахчанех, алхьамдулиллахӀ, хӀара дӀадолуш ма ду хӀара. Ша верриге а тахана Деле кхойкхуш ву, хӀунда аьлча хаьа царна. Путинерий а, и санначаьргара а тахана тӀееана йолу цамгарна дуьхьал даккха гӀора доций. Ойла е. ХӀара вайна тӀеяийтина йолу хало АллахӀа вайца вуьш яийтина ю. Вай жимма собаре хилча, иншааллахӀ, АллахӀа вайна толам хьалур бу. Вай паргӀат дохур ду. АллахӀа бакъо толайойла, харцо эшайойла.